Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini, saya akan menjelaskan tentang cara menggacorkan perkutut lokal alam yang benar dan tepat. Semoga bisa bermanfaat untuk buat kita semua. Nah, di video kali ini, eh, bagaimana cara merawat perkutut lokal agar cepat manggung? Yang pertama adalah menjinakkan burung perkutut tersebut. Yang kedua adalah racikan pakan perkutut lokal. Eh, terutama burung diberi minyak ikan yang kedua jamu tradisional perkutut lokal yang ketiga cara pemberian kencur pada perkutut dan beberapa cara yang lain adalah kacang hijau untuk perkutut lokal yang keempat adalah penjemuran perkutut yang kelima menaikkan birahi perkutut yang keenam adalah pemasteran maupun memancing suara untuk burung perkutut yang ketujuh adalah jaga kebersihan kandang pada burung perkutut nah di video kali ini saya akan jabarkan yang barusan saya bicarakan di video kali ini. Jadi cara merawat perkutut lokal agar cepat manggung. Burung perkutut lokal membutuhkan eh, seringkali ya perawatan yang bertujuan bisa membuatnya cepat beradaptasi dan akhirnya rajin manggung. Perawatan ini dimulai dari proses penjinakan, pemberian racikan pakan jamu tradisional, menaikkan birahi dan menjaga kebersihan. Yang pertama adalah menjinakkan burung perkutut terlebih dahulu seperti itu ya. Jadi untuk burung perkutut e, lokal yang notabene kira segera itu perlu e, penjinakan terlebih dahulu. Pilih perkutut jantan yang sehat dan lincah. Kemudian perkutut dijinakkan dengan cara dipegang selama 30 menit. Burung ini juga dimandikan dengan cara dipegang dan dielus-elus agar lebih nyaman. Agar lebih rileks dan mandikan burung dengan air hangat ataupun air perasan beras. Selain itu, setelah itu burung diletakkan di tempat yang agak tinggi. Kalau bisa, burung ditaruh di tempat yang dilewati banyak orang, semakin banyak orang ataupun kendaraan yang lewat, burung akan terbiasa dan tidak takut lagi. Dan racikan pakan perkutut lokal yang kedua, burung diberi minyak ikan. Jadi, untuk menambah stamina, perkutut bisa diberi minyak ikan pemberian minyak ikan bisa tiga hari sekali satu butir maupun seminggu sekali satu butir kita dapat memberikan minyak ikan dengan cara dibuka e, ujungnya maupun diberi lubang ujungnya lalu diteteskan ke paruhnya ataupun langsung dilolohkan ke paruh burung perkutut tersebut tetapi dengan keadaan minyak ikan itu dibasahi sehingga langsung masuk e, seperti itu dan dipelirit dari kerongkongan tenggorokan sampai ke tembolok dan yang selanjutnya adalah jamu tradisional perkutut lokal. Pemberian jamu tradisional bisa menggunakan kencur, bisa menggunakan kunyit, bisa menggunakan kunir, bisa menggunakan jahe dan lain sebagainya. Dan manfaat kencur untuk perkutut sangat beragam ya, sangat bagus untuk burung perkutut. Selain manfaat kencur itu beberapa untuk menyegarkan tenggorokan maupun melancarkan pita suara, bisa membuat perkutut sehat dan menghilangkan lendir dan dahak di tenggorokan burung perkutut. Dan selain itu juga radang tenggorokan pada burung perkutut itu akan sembuh dan rongga napas lebih ngeplong dan napas burung perkutut lebih kuat dan lebih panjang dengan durasi manggung dengan durasi lama dan menguatkan pita suara burung perkutut tersebut. Dan langkah selanjutnya adalah cara pemberian kencur pada perkutut. Dan pemberian kencur dicuci bersih lalu dikupas kulitnya, kemudian potong kencur kecil-kecil berukuran kacang hijau, porsi pemberian sebanyak 2-3 butir setiap 3 hari sekali. Selanjutnya pemberian kencur seminggu sekali bahkan seminggu dua kali untuk burung perkutut bahan seperti itu ya. Dan kalaupun yang sudah sering manggung, yang sudah gajar, yang sudah manggung itu biasakan aduh, satu minggu sekali maupun dua minggu sekali di pemberian kencur dan nanti burung akan langsung men, e, mencerna kencur tersebut juga menelan lalu menemuk, e, tersebut sehingga sari-sari kencur tersebut akan terserap di burung perkutut tersebut setelah pemberian kencur tersebut tidak akan langsung gacor tetapi melewati beberapa hari baru gacor seperti itu. Jadi selain pakan kencur bisa diberikan dalam bentuk air minum Caranya sama kencur cuci bersih lalu diparut lalu diperas Diambil sarinya lalu diteteskan ke paruh burung perkutut tersebut Langkah selanjutnya adalah pemberian kacang hijau untuk perkutut lokal Pilih kacang hijau yang bagus untuk mengetahui kacang hijau bagus atau tidaknya Masukkan kacang hijau dalam air Jika kacang hijau tenggelam berarti bagus kalaupun kacang hijau mengapung berarti kurang bagus maupun kurang bagus untuk dikonsumsi burung perkutut dan kemudian masukkanlah beberapa kacang hijau ke dalam air panas setelah kacang hijau melunak ataupun empuk angkat dan tiriskan tunggu sampai kacang hijau dingin setelah itu lolohkan pada perkutut lokal ataupun perkutut yang lainnya berikan tiga butir kacang hijau di sore hari maupun di pagi hari e, setelah itu e, kita angin-anginkan seperti itu dan yang keempat adalah penjemuran burung perkutut. Nah, ini faktor yang utama. Faktor penting: burung perkutut perlu dijemur paling tidak sehari, kurang lebih 2-3 jam, dan penjemuran perkutut bisa dilakukan mulai pukul 7 pagi sampai 10. Dan proses penjemuran ini dilakukan secara rutin dan konsisten ya untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Setelah satu jam sekali burung diangin anginkan e, di tempat teduh selama 15 menit terus dijemur lagi dan diangin anginkan lagi begitu seterusnya. Jadi penjemuran bertahap pertama satu jam dulu, e, langkah selanjutnya dua jam dan langkah selanjutnya tiga jam seperti itu. Dan menaikkan birahi perkutut. E, selain penjemuran itu kita juga menaikkan birahi pada burung perkutut. Ataupun kita juga selalu mengembunkan pada burung perkutut itu lokal di setiap paginya, dan agar burung perkutut mau manggung pancing perkutut dengan suara, perkutut lain memakai MP3, musik box, maupun memakai suara-suara yang dari Android maupun iPhone maupun HP eh, yang kita putar, entah itu dari media sosial, entah itu YouTube, entah itu Twitter, Instagram, TikTok, dan lain sebagainya. Dan sekarang ini, banyak juga suara-suara MP3 di handphone, ya, di handphone maupun di Android, maupun di iPhone yang kita bisa mendownloadnya, entah itu dari YouTube, entah itu dari media-media sosial yang lainnya, untuk memancing burung perkutut agar supaya rajin bunyi, rajin manggung di setiap harinya. Dan selain itu, tidak hanya itu, kalau perlu, masukkan perkutut jantan dalam perkutut betina dan lain sebagainya nah selain itu eh, tidak hanya itu kalau perlu kita eh, pisahkan perkutut jantan dan pindah ke kandang sendiri jauhkan kedua sangkar agar perkutut jantan semakin manggung ya jangan dicampur ya kalau untuk mencampur burung perkutut yang jantan sama burung perkutut jantan yang lainnya maupun burung perkutut jantan sama burung perkutut betina itu manggungnya itu akan jarang-jarang seperti itu biarkan keduanya itu dipisah Pakai sangkar sendiri-sendiri seperti itu, ya. Yang keenam adalah pemasteran maupun memancing burung perkutut lokal, maupun burung perkutut crossing, maupun Bangkok e, seperti itu, dengan pemasteran suara MP3, MP3 yang kita punya di handphone, maupun Android, maupun e, musik box, dan lain sebagainya. Dan perkutut bisa dimasteri dengan suara perkutut lain yang lebih gayer, tujuannya agar perkutut kita terpancing untuk manggung, untuk gayer dan masteran tersebut itu kita cari yang sesuai dengan suara masteran dengan suara yang pelan agak ngelirih yang penting terdengar jelas pada burung perkutut kita di audio terlalu keras itu malah bikin burung perkutut tidak mau bunyi jadi audionya itu kita buat sedemikian rupa atau sekecil mungkin tetapi terdengar dengan jelas otomatis burung perkutut itu akan terlihat sayu-sayu sehingga burung perkutut akan nyaut dengan sendirinya dan faktor yang lain adalah jaga kebersihan. Nah, itu jaga kebersihan kandang, yaitu jaga kebersihan di makanan, maupun minuman pada burung perkutut tersebut. Banyak mania maupun perkutut mania di Nusantara ini, maupun di Indonesia ini, malas membersihkan kotoran. Nah, itu kotoran perkutut yang menumpuk di bawah landasan sangkar. Terkadang ada kotoran yang sampai menggunung tinggi, walaupun kotoran tinggi bisa dikatakan itu adalah kadang ada katurangan, entah itu seri tumpuk maupun seri pengempel maupun dalam sebagainya maupun katuragan-katuragan tertentu yang uh, mengenai tentang kotoran burung perkutut tersebut jadi di video kali ini uh, untuk menjinakkan burung perkutut dan untuk menggacorkan burung perkutut itu sangatlah mudah bila mana kita konsisten dan tahu caranya ataupun konsisten dan tahu entah itu dari pemberian makanan entah itu dari perawatan penjemuran maupun pengembunan entah itu dari Perawatan yang konsisten, yang lainnya, dan untuk e, faktor yang terpenting adalah konsisten dan terjaga selalu, dan selalu dikasih e, vitamin maupun multivitamin yang ada di toko-toko, maupun di rumah-rumah, maupun di toko online yang menjual bahan-bahan tersebut. Kita bisa membelinya e, di toko samping kiri rumah kita, entah itu di apotek dengan naik motor, maupun sepeda motor dengan naik mobil kita bisa membeli multivitamin seperti yang saya jelaskan tadi seperti minyak ikan seperti b kompleks dan lain sebagainya di apotek juga bisa tetapi kita juga bisa naik motor maupun naik mobil untuk membeli sebuah kencur maupun kunir maupun jahe di pasar juga bisa seperti itu dengan jarak yang tidak jauh juga nah sekian ya ulasan ulasan yang dapat saya sampaikan di video kali ini pokoknya di video kali ini ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah mentah ulasan dari saya ini Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam Rahayu, Salam Kumania, Salam Persahabatan, Salam Silaturahmi, Salam Bindika Tunggal Ika, Salam Kekeluargaan, Salam Kuyup Selalu, dan tak lupa belas saya ucapkan, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.